sisip titiang Ratu Agung Putra. Risampuné Palungguh Cokor Déwa medal sakadi mangkin tur ngadeg riki ring ajeng, napi menawi wénten baos durus-durus. Nikaing parekan duwé makakalih, Ratu. Indik swabawa prabawan I Ratu. Wéh, luir kadi Sang Hyang Indra nyalantara, Ratu. Ayu bakti. Cai parekan makadua. Sugra titiang. Ya. Topok kelawan Dolir. Singgih titiang. Tan mari ledang kayun gelah. Cén mawinan? Napi mawinan? Mapan suba mabukti santi gita. Sagilik sabulet sabayantaka. Tuh mawinan. Nang cén olih. Dijuan di Parhyangan. Nggih. Wewangunan di Dang Kahyangan. Sayuwakti. Kahyangan tiga. Panti dadia makejang suba sregep. Sayuwakti. Yén sing mula sangkaning pangubaktin panjak gelah. Inggih. Subaktin panjak ledang I Ratu, tresna asih nyambung, Ratu. Ten dados pasahan. Nggih, sugra, Ratu. Pamrek lasing daya. Napi tu? Yén biasané cai parekan sing taén sing dini matur marep tekén gelah. Napi yang? Dem bisa cai matur to. Wah, matur né beneh-beneh kan né. Inggih. Gargita kayun gelah. Nika mawinan I Ratu seneng sira sané ngajah titiang. Kan sangkaning Palungguh Cokor Déwa. I Ratu ngulik sastra manten. Kantos mangkin kantos mategil trunan Ratu teng ngerah-ngerah rabi. Nah, men kena cine? Rerehan akhir ragane tu. Rerehan rabi. Iki pengaturan teori barang. Apa teori? Da salah tampi nah. Nggih, Tu. Gelah nedot mlajahang padewekan. Pantun meled. Nah. Mlajahan anggo sapunika. Né nawang manik puan gelah madeg nada. Patut. Gegelaran Sang Gandharwa Ratu. Tinama? Punapi punika? Abesik Asta Brata. Asta Brata. Asta Brata. Kalih. Panca Prabiteng Prabu. Panca Prabiteng. Tiga. Lah lima tu. Aji Danurdara. Ané kabaos aji peperangan. Tu pang sregep nyak werti. Sregep. Sapunika. Nah. Pantes ya, nah, kantos mangkin. Yén buat petakon ditu mara. Iya, Tu. Nggih. Apa mawinan gelah sing ngamet rabi kayan jani? Nggih, nah. Cai pang nawang. Napi tu? Setondén gelah lakar nepukin matemu ngajak ané ada di pian gelahé. Boleh nyempena kok, Déwa. Nah, aduh, itu aib pesan. Cekek tu. Iseng gelah macicingak jam cah sing ada. Tan wénten. Ingetang raos gelahé. Irika janjin I Ratu panamaya Ratu yén sampun panggih. Dan tepuk naé lo. Ané ada di pian gelah. Nggih. Rikala ditu gelah arep labian. Nggih. Titiang. Udah diijak dadu, Ji. Apa naken? Ada yang gelah ari wang. Wau, ring titiang ring taman, titiang nika nangkil. Nggih, nggih. Terus, minggir, aduh. Halo, Lur. Wéh, itu paen lu ceplak. Wéh, wéh, wéh. Diang pae tadi ada. Mendak ten kayun tangkil, au dikira jam tangkil, bakal berah ten kayun. Iya, tangkil. Ngerampun. Begitu, cepat, lawan. Cermai. Sok gitu. Sakti ini tuh. Adengan. Saya jeung cermai luk buat sini. Terus. Sugra. Wah, amun main céléng ada cium. Begitu ten kayun tangkil. Ya. Nah. Ih. Biasa tapi. pidan. Pasang tabé. KB Bali empat anak. Pasang tabé. Pasang tabé. Pasang pamit lugra. Ah. Jadi saya mau kita bangun. Pamit lugra. Bangun ah. Bangun ah, bangun ah ya. Bangun ah. Kita bangun. Adi kéweh ngiring itu nah. Oké, kita puasa murah. Masuk dong tuh, masuk dong tuh. Masan. Adi. Nang suud déwa gradak gruduk kéné. Ah. Aduh, aduh, pelih, aduh, mriki, aduh. Driku, aduh, ngraos. Aduh, itu. Kanan dan itu. Oh, sat saja lah. Niki raos niki. Ternyata kena. Ida Ratu lali itu, Ratu. Ampun pireng, Déwa. Ampun, ampun. Ampun. Pi baos beli. Apa baos beli pesan? Iya, ada mau baos. Koné ningeh. Kéngkén, Déwa. Adi. I Déwa putran tedun jagat. Sareng beli. Bener. Kayunin jagat duéné. Dumaning yén dadi dih beli. Suud Déwa ngepung tajen. Selegang Déwa mlajah. Mapan sastrané itu pinaka sesuluh nglanturang swadarmaning kauripan. Kan kéto, nah. Itu patut, Ratu. Ratu masemeton sareng kalih. Usan matajen tu. I Déwa masih kéto. Ngelah pamrajan, mabakti nak kapah-kapah. Nggih. Sing sajan dene Déwa mabakti. Oh, satria panggih yang beli agung. Tan panggih tiang sesai tiang mabakti. Nunas ija pang menang matajen. Ya. Sing dadi Déwa. Nunas ijian jagat sedaging. Tajen tu pelih tu. Jak nunas tajen. Bi pang slamet gumine. Ah, sedaging jagate gitu. Tu mer bener. Pang slamet gumi tiang kadang baka gitu. Dan pang slamet. Kejang, kejang. Kejang, kejang. Ya kadang bangka ya. Udah. Pan sing pete, sing ten pete tadi. Gua sing ngomong beli. Api, api. Terus, terus. Sangkan syarat beli nawin Déwa, iya, ketangkilin ban parek di toko. Saya wali, Ratu. Tapi wénten baos niki, syaratan. Nah, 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 gelis teng diajak nukal. Beli sing inget. Api. Iraga kadang menyawa jak telu. Sareng tiga masemeton. Nggih. Nggih. Tiang paling dhuwur né alitan beli adi. Tiang pak tengah. Awina mapeseng gung De Agus. Adin tiang aten ampun merapian. Nah, né bener sana raosang tiang. Bas bulan pitung dina, ya, adi matilar puri Suniantara. Tungkayang jani sing ada utang. Tungkayang Paman Agung sing ada aturan. Iya, wénten pesatok mriki. Nah, ampun, ampun, ya, makerap kamé adin ya, adi. Nah, niku boten unik. Wénten pepesan ya, adi. Napi, Tu? Beli, wénten tiang budal-budal. Bakta nyén pangangon tiangé wadah gitu, wadah kebon itu osok kasih. Oh, iya. Pangangon ya, adi. Tadi ring. Oh. Nggih, ya, niku, Tu. Oh, nggih, nggih. Jatah sapa, jatah? Jadi dia inget, sih. Nggih. Baik, baik. Ya, adi sing apa-apa, kemana dengan dalang? Jangan apa, Manu. Nggih, nggih. Dalang ada di apa dalang? Ampun, ya. Kerap kali ada ya. Ya. Ane ngomong ini, ya. Kayak urusan ada. Urusan apa, mai ke beli? Ya, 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 mau kerap kali ya di pesing. Mai, enggalé. Putusan ati, iki nang enggal, ate-ate, nih. Aduh. Aduh. Cek mula sah, cek. Sah, cek gedé, sah, cek aja nado deh. Batas ningting sok kasih moné, kan? Bang, niki. Bang, yang sing ningting moné kan, wéh. Wéh. Coba sih. Ulo, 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 ulo. Tapi aduh. Ningting moto kok, wéh. Wong isah kene, wéh. Dadi sangsaya kaya gelah. Aduh. Artiné pang nyak seken nguluk-nguluk nak ajak liu apa dah. Yén di mana rek sing sok ini? Hah? Tantu. Tapi, hah? Tantu. Idang tan purun nyong ningak sih, idang tantu nikain. Ini nawang ki pelih nyemak nih. Kénten. Nang, nang, periksa dulu. Periksa niki. Isin itu. Kar. Oh, mangda pada tu. Tugas gelang nah, ini. Pengangon ya di kejang tuh. Oh, medaging itu. Nah. Sira undang celepet tembung yokan nyen. Oh, sampai lah ke puri tukang. Itu buka lah di sini. Anu periksa dumun, patut napi tan sapunika. Oh, kalau periksa? Nggih. Apa sih dah? Wéh, ijo kunciné nih. Wéh, bang, bang. Wéh. Wéh. Apa tuh? Apa tuh? Ting-ting nih. Aduh, lihat sama tukar. Aduh. Adi nganggo gitu, Dik. Rok pasti. Arin ratu ini dumasang ratu kéné pasti CO menyamar nggih. Nggih. Ya, den gelah kena gedé. Meniki adi. Ini sing dados angin. Rok penyeruané nih pembanci maya. Jadi reksen ben aku, Ben. Wih. Adi gedé kéné, Di. Bener nih. Apa, apa adané, Do? Penyaplokan. Aduh, ageng. Tuh madan BH. Coba, Ki. Nih baju kecak adané nih. Baju kecak, ya? Ah, mau kutang. Baju kutang. Lah, ngangon baru pas. Wih. Eh, jangan gitu, anjing. Nih. Silakan. Anu nih, Adi, cuma sané lénan, Du. Sané lénan, nggih, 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 boleh, Bos. Nanti boleh nyemak sini. Iwang nyemak di dalam gitu. Iya, iya, boleh, boleh. Nggih, sama-sama jalan. Iya, iya. Besek-besek nih. Iya, iya, Du. Boleh, Du. Mriki, Du. Marginé. Iki marginé. Lho. Inggih titiang Ratu Déwagung. Ini mula mekeng tuas bakti kasenggan gelah. Bakti parekan gelah yéh nasi. Men yén luh bakti kén gelah besik. Ratu Déwagung pun. Dahatin suksma yukti titiang. Réhni, sampun lédang Palungguh Cokor Ida rauh mriki, tur mani simpang mriki ring pondok titiang. Kémaon Ratu Déwagung. Lédangan, druénin sareng Palungguh Cokor Déwa sampun uning ring kawéntenan titiang mriki ring pondok Ratu Déwagung. Inggih. Pangabakti lho. Sané mangkin titiang ngaturang ayah Ratu Déwagung. Yéning sampun sangkaning pangarsan Palungguh Cokor Déwa, titiang gumanti sairing ngaturang bakti ring linggih Palungguh Cokor Déwa Ratu Déwagung. Sing mara bakti diraos lho. Yén saja lo bakti kapining gelah. Jani dengan bakti luh emang kapining gelah. Mapan gelah lakar énggal madeg nada di puri. Mangda sida kadampingin Arda Naraswari, men yén saja bakti, luh nyak dadi rabin gelah. Dados rabi. Rabin gelah nyaningin gelah ritatkala ngamel jagat di Buana Ratu. Ratu Déwagung Putra. Hah? Nika gumanti mulan patut. Palungguh Cokor Déwa yéning madeg nata, dados sang aweran. Yukti patut kadampingan antuk Nariswari. Kémaon Ratu Déwagung. Kéngkén. Sampunang ja Palungguh Cokor Déwa bes baos. Palungguh Cokor Déwa sampun uning Titiang puniki wantah panjak Palungguh Cokor Déwa. Sampun majanten. Titiang puniki tunduk parilaksanan titiang. Yén sané mangkin Palungguh Cokor Déwa ngarsang titiang raris mrika ka puri. Purin Palungguh Cokor Déwa, titiang nénten uning napi-napi, mangdané nénten sangkané titiang rered panubawan purin Palungguh Cokor Déwa, sandang becik, mangdané pateh sakadi linggih Palungguh Cokor Déwa Ratu Déwa. Sandang luh sumangsaya. Gelah suba sumeken, maan ngraos kajak mémén luhé. Sampun polih sareng reraman titiang. Suba sumeken san. Atur mémén luhé kén gelah. Jani pamekas luh, nyak ngiringang gelah apa sing? Ratu Déwagung. Dados kémadan yukti manah titiang, dados méweh yukti antuk titiang mapawatur. Ati kudiang kéngkénan. Apa to, apa to? Men nasib beli adané jani. Hah? Men mongké kéngkén. Saja sareng munyin méngké ké mongké nya ajak beli. Tiang sih nak masih to nyaman, ya kan? Oh. Iya, to ngiring. Oh, nah. Tiang sih pasti masih. Oh, seken. Aduh, seken. Itu agem. Kalau ada ngiring, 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 ngiring. Mémé dija. Niki, niki penjual ini tuh. Main, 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 main. Sekarang memang matur, Hancur, titiang jomblo, lantas. Niki. Nang lanang. Ngeling, ngeling, ya. Sira kuman mongkek. Lek, pang maan, Ci. Nu liu ada dom né. Ci dah nganten. Hah? Dah nganten. Nganten. Ngalih duasa né malu. Ngalih duasa. Pang maan. Oh. Kala jangkut. Kala jangkut. Lutung magano. Lutung magano. Bojog munggah. Bojog munggah. Wak jeneng ci cara bojog. Berwadang. Berwadang. Matur sisip tiang ratu. Nah, sayang jani. Ini loh. Oh, mémé pada. Inggih titiang. Mirib nu jada-jada kenehé luh lakar ngiring gelah ka puri pinaka rabin gelah. Nanang orén i luh. Luh Sekar Wangi, sotaning kawau adan. Kéto ja pakayunan idané. Iringang. Mémé sing mapisalah. Yén suba Déwa cening ngiringang, mémé nak lega keneh mémé. Kéwala pangidih mémé mara kapining luh. Da pesan yén ngahing waé dini, abon luh muka puri. Pang wit sing sakaning parilaksanan luh kangin kaum. Rered wibawan puriné. Sing sandang to. Apa buin i luh mawit uling dini di désa. Tumben tangkil ka puri. Nang cai matur jati. Iya, iya. Nggih. Kapining gelah mirib kuangan panyeroan di puri lakar ngajin luh yén suba marabi ngajak gelah. Akéh pisan panyeroan. Bé, da ja besik, da ja lelima, jak satus né kar ngajin panak mémé ditu di puri. Tenang, nggih, tenang, nggih. Nah, yén kéto suksma mémé. Ninggal lo. Mé, suksma pesan yén tiang. Ada tutur méméné buka kéto. Yén suba masih mémé demen, tiang sing bisa masih nyén mé. Sukeh nyén ban tiang. Duaning Ida Dwagung Putra suba ngarsang buka kéto, Mé. Kéwala, mémé, melah-melah nyén mémé dini di pondok, kéto masih Luh Sariwangi. Ringuang nyén mémé bareng dini di pondok, sing buungan, Luh, mémé bakal kalahin tiang. Di pamekas, mémé, Sapunapi? Mémé kéngkén niki. Sing, mémé ajak ngraos. Sing buungan, i luh pianak mémé jani lakar ajak ka puri. Rahina mangkin. Oh, di pamekas i luh. Kan nyebenjangan, jo niki sampun wengi niki. Mapan suba panumaya, gelah pang énggal tangkil ka purian. Oh, sapunika. Jadi titiang, titiang, titiang ratu. Mémé, i luh, di pada luh mokek, di tatkala gelah makaratambe, tangkil sen nyén ka puri ya. Oh, mangkana titiang tangkil. Hadir lo, hadir, hadir, hadir. Ah, beli penyangro. Sakéwanten banget naler pinunas titiang. Oh, udah apa? Duaning titiang kalintang sayang, titiang ring imbok titiang. Mangdané jakti-jakti nyén kayun Palungguh Cokor Déwa tresna ring mok titiang Ratu Déwagung. Pastika. Sapunapi inggahing dados rabi rika ring puri. Mangda lédang Palungguh Cokor Déwa setata ngenikin mok titiang iriki. Lan bareng-bareng. Modot mene bereraosan ajak. Mbok apa lautan em? Oh. Dalem jani ge tepukné. Maka sujati. Ajak ke puri. Rasa banget pesan keneh tiangé. Bakal mapasahan kelawan raga. Sakéwala. Ngudiang mené suba mirip pangenan Ida Sang Hyang Pramekar. Suba jan karman moké ngiring Ida Dwagung Putra. Kéwala melah-melah nyén mok ditu di puri ngaturang ayah. Luh, suksema pesan nyén tiang. Ada tutur Luhé buka kéto, gumanti dini nyén jang tiang nyén Luh legan Luhé ngajak tiang. Kéwala Luh melah-melah nyén masih dini di pondok Luh. Sing nyanan mok sumanangsaya. Melahang pesan nyén ingetang nyén tiang dini di pondok ngajak ini. Nah, Luh. Punapi? Jani gelah lakar ningal pondok méméné. Yén tiasa punika durusang, durusang, durusang Ratu Dwagung. Ya oleh kéné. Ingetang, pepesen gelah bin cepok. Ritatkala panamaya pendéwasan gelah makerab kambe, tangkil sajan ka puri. Sampunang sumanangsaya. Sampunang sumanangsaya. Nah, nah, udah usah. Titiang nyebut titiang. Agung kelawan Bulik, titiang tukang sapa tamiu. Nah, kéto, Mé. Lakar. Durusang. Nggih, durusang. Dadah, Mé. Dadah, Mé. Dadah. Dadah, Lu. Melah-melah beli aja tiang. Kayang né, kayang makerab kambe, Ida Dwagung, tiang kal tangkil. Nu idup kayang to nyeneng. Dah. Mé, rasa sepet keneh tiang, Mé. Jani suba maan galah né mautama né melah. Mé, apa apa tuh, Mé? Apa? Apa, Mé? Apa? Aduh, sing Mémé ngorang apa? Mé, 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 Mé. Ini, Mé. Duh, mai. Nipa, nipa singa. Duh. Agung. Dados. Duh, tai, duh. Alon-alon, aku nemu Dewa margi. Yén amonto ring ajak nilo melahang. Mapan nak tumbén-tumbén tangkil ka puri, kan kita beseken. Sing jeg gelah ngaling apa ilo? Ngiring apa kita ngiring margi pun Ratu ngiring, ah. Durus mamargi Ratu Dwagung. Gamal lah, gamal. Oh, kénten lah gitu. Anjing, tapi. Tuh, masuk. Nah, ini pensinga puri buana raja ni. Lo pengawal. Yuk, sampun. Negak, negak, negak. Kita nak kelingsir, ipun gelah, lawan gelah. Ning, wéh, lantang tuh déwané. Uling tuni ban aji ngati-ngati. Inggih. Kénkén pamargin Idéwané Labda Karya. Hyang Parinik nglungsur ajah irika ring Giri Kusuma sampun masta nyarik puput sampun aji kalih ibu. Astungkarané. Duaning titiang jaga madeg nata ngantosin linggih aji mangda jangkep niki sampun wénten. Titiang parek Ratu. Cai makadadua parek. Né bensin né. Adi ada nak luh di kalangan Déwa Panyeroan. Dan Ibu. Mon? Men. Dados somah titiang, rabi titiang aji Ibu. Oh, kalangan Déwa rabi. Inggih. Panyeroan sampun akéh ring puri tu. Calon Déwa sing kéto. Inggih. Melajah matur lo, melajah matur kéné. Nang sumekena. Mapan matur, matur. Puri. Ning, nang orén ya matur ling dija ya nyén adané. Matur lo. Heeh.